on the track. Yeah, yeah. Let's go. It's the KOSRA to the E. Kosrae is a place where I'd rather be. From the mountain to the sea, LOV to the E. It's a beautiful place for you and me. And as we chillin', relaxing on this pedestal, kicking back, ukulele, doing it island style. Every day we pray to the Lord up above to show us a life, bro. Show us how to love. He will bless us, test us, bring it. Hey, wait a minute. I thought about barbecue. Hey, in the record interview. Are we good? Leum el lal. Lal Leum ah. Lal side se inge. Oh. Kuh in use ma inge lasr. Wik luhn nguhn kom ekuh na report lasr. Hey. You can make. I can kill anybody for money. Wik luhn nga uli na nga usel tuhkuh. Alligator kila. He's my baby boy. Don't worry about him. Whatever you want, family long fox lost the leader now. Fike mas ko te, ko ko je. Hey, ko pia mas, pa kun nang. Right? What? WD-40, the fan I love. Ta, joy ko ki WD-40. Ako na kuta ma, mune, kom ne ma, sa na ken. God damn it. Paper towel. Sa kuta cardboard ni. Really, are wanging la para. Iko ka priya. Angen mo mong ya. Ao sang ma nande, na purna ne, sampa kuta cardboard ni. Wagin na loop ma, make na. Kom ne charcoal ne. Loop na. Ma na yohk molel, orek Alabama, Kentucky, ma fana sin cowboy. Wow, kom ne kona. Mwe ma tali si. Ita na chemical ne re charcoal si ma, ne King Ford or whatever it is. Sa when ni, ma na ne, tari ke na terusin no. Na kai na. Isa na nga tari ka na bakin pu. Very pu. Shit, na ma nga tari back ke mo bakin pu. Well, it's okay. See. See like, Hey. Yo, Dave. Hey, what's up, bro? Bro, I get one piece, bro. You like coffee? is the KOS.